Maya pa oras labod Kapampangan. Pang labing at lulay ni karen kana akong Tagalugan series. Buri kaya mong palub mabilis ini uling po ta makalingon niya. Sa gulila mo rin mapinanlang mano. Neng isipan ko kasi maulagala uling panay ko lang nakakakit o daramdaman ng pagkamalyan na rin Kapampangan. Ingo muna, tutong. Tutong bangin balutang itambangi keng kaya keng lalam na ning nasi tang medulok ating kung naman tutong ara ing manong malas ing isipan ko yung malas Tagalugan niya yung Kapampangan da malas atin yan atin DA kay muna da malas na ing kilala Tagalugan niya naman para kanako ing mas manayon ng Kapampangan kakilala okay pinsan. Okay? Simply laren, pinsan Tagalugan niya, lakoy itang N nung gurita mong mas manayon na Kapampangan, pisan. Okay? Yung ampalaya, Tagalog ya. Yung Kapampangan, apalya. Sige, ita mo, punta ko mabane naman. Lalasa ko balat kang yop-yop sa makabala rin ka na akong video O sige, takala salamat. Sana may pangapampangan tamo at din kaya katamo nga anak ang pore nga puta mo Kapampanganan tala. Tayo pikarinig Kapampangan, takala salamat, lud tamo nga.